الحمد لله. الحمد لله الذي زرع المحبة في قلوب المحبين وسقاها بفضائل حتى نمت وأزهرت وأثمرت، فبلغوا بها درجات المقربين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رفع المتحابين فيه على منابر من النور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цул тӀаьхьа Делан салам-маршалла, къинхетам хила шуна. АллахӀ Дала сийлахь базбина хила болуш болу, АллахӀан гергахь сийлахь болуш болу сан вежарий, сан йижарий. Оцу веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен хаза болуш болу къинхетамца дахар лойла вайна. Оцу веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кху ша делла хила долуш долу дахарехь, АллахӀ Дала уггар хьалха ша дукха веза, тӀаккха шен сийлахь болуш болу пайхамарш, Ӏалайхимуссалам, дукха беза, тӀаккха АллахӀ Дала и бахкийтина хила болуш болу пайхамаршна дин кхайкхош улле бевлла хила болуш болу накъостий, сахьабаш дукха беза, авлияаш, къаддасаллаху сиррахум, дукха беза, вовший дукха деза, веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и хаза хила долуш долу рицкъ дуьнен чохь лойла вайна. Уьш дукха безар бахьана долуш, кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь АллахӀ Дала церан хаза хила долуш долчу, беркате хила долуш долчу шафаӀате, церан веза хила волуш волчу АллахӀ Дала церан ниӀмате, цаьрца цхьаьна АллахӀ Дала гӀиттадойла вай. Вовший дукха дезар, АллахӀ Делан дуьхьа дукха везар, АллахӀ Делан дуьхьа хьайн бусалба ваша хьуна дукха везар, иза АллахӀан гергахь мел чӀогӀа сийлахь, мел чӀогӀа беза боккха болх бу хьуна аьлчахь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, шен беркате хила долуш долу хьадисехь хьахийна иза. Кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь дика ойла елахьний, сан лераме ваша, сан лераме йиша дика ойла елахьний цу къамеле. Кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь цхьа нах хир бу хьуна, Ӏалал манабири, минбарш тӀехь хир бу хьуна уьш къематдийнахь. Ма ша АллахӀ. Минбарш тӀехь хир бу хьуна уьш кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь. Цу минбарш тӀехь уьш болчу заман чохь и минбарш нуьре хир ю хьуна церан. Ва либасухумун нур, цара тӀедуьйхина хила долуш долу бедарш нуьре хир ду хьуна. Ва вужухумун нур, церан яххьаш нуьре хир ю хьуна. Церах оццул АллахӀ Дала уьш сийлахь барна, оццул АллахӀ Дала хаза ниӀмат даларна. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, цӀена ву иза, Дала кхоьллина хила болуш болу пайхамарш, гӀазоташ, шайга тергам барца дӀа а хьовсуш, Дала ма хаза дика дина-кх царна а бохуш. Иштта цхьа хаза диканехь хир бу хьуна. Уьш аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аьллачу хенахь: «Къила я РасулаллахӀ», олучо элира хьуна: «Ман хӀум, я РасулаллахӀ, муьлш бу уьш?» Ма йоккха сийлаллехь, ма доккха хила долуш долу даржехь, ма доккха хила долуш долу ниӀматехь болуш болу нах бу-кх ахь хьехош берш, муьлш бу уьш аьлла. Делан Элчано элира хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам: уьш бу хьуна дуьнен чохь болчу заман чохь шен дуьхьа вовшийн дукха безна хилла берш. Шаьш дуьнен чохь болчу заман чохь шен дуьхьа вовшийн тӀе зеташ динарш. Дуьнен чохь шаьш болчу заман чохь вовшийн шен дуьхьа цхьаьна кхетачу мажлисе охьахевшина хилла болуш болу нах бу хьуна уьш, аьлла-кх Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Ма ша Аллах, ма ша Аллах, ма хаза ду иза. Къудси долуш долу хьадисехь, الذي رواه الإمام مالك من حديث معاذ، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، Делан Элчано олуш хезира шена: قال الله تبارك وتعالى، беркате лекха а хилла волчу АллахӀ Дала аьлла шуна: وجبت محبتي، шена важиб ма хили дукха безар, للمتحابين في، шен дуьхьа дукха безаш хилла болуш болу нах, уьш безар шена важиб ма хили. والمتجالسين في، шен дуьхьа цхьана мажлисашка охьахуьйсуш хилла болуш болу нах, уьш безар шена важиб ма хили. والمتزاورين في، шен дуьхьа вовшийн тӀе зераташ деш хилла болуш болу нах, уьш безар шена важиб ма хили. والمتباذلين في، шен дуьхьа вовшийн хьастабелла болуш, кӀеда-маьрза болуш, вовшашна юккъехь гергарло лелош хилла болуш болу нах, уьш безар шена важиб ма хили, боху веза сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала, аьлла Элчано дина хилла долуш долу беркате, сийлахь долуш долу къамел ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رجلا، баккъалла цхьа стаг хилар дийцира хьуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, زار أخا في قرية أخرى، шен лулахь йолчу юьртахь цхьа накъост вара хьуна цунна, лула юьртахь волчу шен накъостана зерате воьдуш цхьа стаг хилар дийцира хьуна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. فأرصد الله له على طريقه، АллахӀ Дала цунна некъа тӀе ملكا، малик дахийтира хьуна, адамийн хьесапехь долуш. فلما أتى عليه، и малик оцу стагана тӀедахча, адамийн хьесапехь долуш долу оцу малико, قال الملك، малико элира хьуна: أين تريد؟ Хьо мича воьдуш ву, аьлла. قال الرجل، оцу стага элира хьуна тӀаккха: أريد أخا لي في هذه القرية، хӀокху лулахь волуш волчу, хӀокху лула юьртахь волуш волчу, шен бусалба волуш волчу воьдуш ву-кх ша. Ша кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа дукха везаш волу, шен Делан дуьхьа гергарло долуш долу волчу, шен бусалба волуш волчу воьдуш ву-кх ша. قال الملك، малико элира хьуна тӀаккха: هل لك عليه من نعمة تربها؟ Хьан цо хьадала дезаш хьакъ ду? Я хьуна цхьа хӀума цо яларе, я цхьа хӀума схьадаларе сатуьйсуш воьдуш ву хьо, я хьайн ваша волчу? Аьлла, хаьттира оцу малико цу стаге. قال الرجل، стага элира хьуна тӀаккха: لا غير أني أحببته في الله عز وجل. Цхьаллигий цхьа хӀума цо шена яларе сатуьйсуш воьдуш ма вац ша. Я цхьаллигий цхьа хӀума цо хьаяла езаш, я шена декхар волуш воьдуш ма вац ша. Веза хилла волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа и дукха везар а бен, и АллахӀ Делан дуьхьа шена дукха везаш волу дела, цунна тӀе зерате воьдуш ма ву ша, элира оцу стага. قال الملك، цу малико элира хьуна тӀаккха: فإني رسول الله إليك. Ша баккъалла а бакъдолуш Делан геланча ду хьуна, ша малик ду хьуна Дала хьуна тӀедаийтина. Ух биррукахь хьоьга дийца а даийтина ша АллахӀ Дала, хӀара кхаъ баккха а даийтина ша хьуна. بأن الله, баккъалла Дела хилар, قد أحبك, хьо дукха везна хилар АллахӀ Далла, и хьуна кхаъ баккха, и хьуна дӀахаийта а деана ша АллахӀ Дала, и амар дина даийтина а ду ша. كما أحببته فيه, хьуна шен дуьхьа, и хьайн бусалба ваша, хьайн лулахь вехаш, лула юьртахь вехаш волуш волу бусалба ваша, хьуна и шен дуьхьа дукха везар бахьана долуш АллахӀ Дала хьо шена дукха везаш вуй хаийта, и кхаъ боккхуш даийтина хьуна ша, элира хьуна малико. ما شاء الله. ما شاء الله, ма боккха болх бу иза. Вай кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа, вай кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ Делан дуьхьа, нагахь санна вайна АллахӀ Делан дуьхьа цхьа ваша везахь, АллахӀ Делан дуьхьа цӀена хилла долуш долу гергарло вай леладахь, веза хилла волуш волчу АллахӀ Далла дукха деза-кх вай. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ бен доцучу хенахь, массо а адаме бала, сингаттам, гӀайгӀа а кхаьччу хенахь, цхьа ворхӀ тоба хир ю хьуна цу Делан Ӏарш ӀиндагӀ бухахь. فذكر منهم, оцу ворхӀ тобанех хьахийра хьуна: ورجلان, цхьа ши стаг, تحابا في الله, Делан дуьхьа дукха везаш хилла волуш волу, اجتمعا عليه, Делан дуьхьа дукха а везаш цхьаьна кхеташ, وتفرقا عليه, Делан дуьхьа дукха а везаш шаьш цхьаьна кхеттачул тӀаьхьа, дӀасакъаьстачу хенахь, кхин шаьшшинна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг йоьхна йоцуш. Иза веза хилла волуш АллахӀ Делан дуьхьа вовшийн дукха везарца цхьаьна кхеташ, и веза хилла волуш волу АллахӀ Дела дукха везарца вовшийн дӀаса а къаьсташ, иштта хилла волуш волу ши къонах кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь Делан Ӏарш ӀиндагӀ бухахь паргӀатонехь хир ву хьуна аьлла хьахийна хьуна хьадис тӀехь. ما شاء الله. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله يقول يوم القيامة. Лекха хилла волуш волчу АллахӀ Дала эр ду хьуна кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь: أين المتحابون بجلالي؟ Сан сийлаллин дуьхьа, сан возаллин дуьхьа вовшийн дукха безна хилларш мичахь бу дуьнен чохь? اليوم, тахана, أظلهم في ظلي, тахана сайн Ӏарш ӀиндагӀ бухахь царна ӀиндагӀ дийр ду ас. يوم لا ظل إلا ظلي, сан Ӏарш ӀиндагӀ, сан Ӏарш ӀиндагӀ доцург кхин цхьа а ӀиндагӀ доцуш долчу дийнахь, шен Ӏарш ӀиндагӀ бухахь ӀиндагӀ дийр ду ша царна, паргӀатоне бохур бу ша уьш. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله، ما شاء الله. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Делан Элчано аьлла хьуна, صلى الله عليه وآله وسلم: من أحب لله, Делан дуьхьа цхьа бусалба стаг дукха везнарг, وأبغض لله, Делан дуьхьа цхьана хӀуманна оьгӀаз ваханарг, أعطى لله, Делан дуьхьа цхьа хӀума дӀаелларг, ومنع لله, Делан дуьхьа ла ца луш вухаваьлларг, فقد استكمل الإيمان, цуьнан ийман кхочуш хилла хьуна аьлла, Абу Дауда дийцина хьадис ду иза. وفي الصحيحين عن ابن مسعود, сахьихь долуш долу имам Бухаричо, Муслима дийцина хилла долуш долу хьадисехь, قال, Ибн МасӀуда элира хьуна, радияллаху Ӏанху, Дела реза хилийла цунна, جاء رجل, цхьа стаг веара хьуна, إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элча волчу веара хьуна цхьа стаг. ما شاء الله، ما شاء الله, ма йоккха сийлалла хилла-кх цуьнга. فداك، فداك أبي وأمي, сан да-нана ма хин хилийла хьуна, хӀай Делан элча, цхьа стаг веара хьо волчу аьллачу хенахь, хьан гӀийлачу уммато мел чӀогӀа сатоза хаьий хьуна, хьо волчу кхачаре. فداك أمي وأبي يا رسول الله. Сан да-нана ма хин хилийла хьуна, хӀай Делан элча. Хьо волчу цхьа стаг веара аьллачу хенахь, тхан дегнаш шовкъе хуьлу хьуна, я Расулаллах. Делан элчано олуш хезира тхуна аьлча, жайнашкахь и дайча тхан дегнаш шовкъе хуьлу хьуна хьоьга, я Расулаллах. Делан элча гайра суна аьллачу хенахь, тхан дегнаш шовкъе хуьлу хьуна хьо гаре, я Расулаллах. Оцу веза хилла волуш волчу АллахӀ Деле доьху кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь, хӀай Делан элча, хӀай Делан элча, я Расулаллах, хӀай Делан элча, ва я Набияллах, хӀай Делан пайхамар. Оцу Делан хаза хилла болуш болу къинхетамций Дала вай цхьаьнатохаре сатуьйсу хьуна оха, хӀай Делан элча. فقال: يا رسول الله, хӀай Делан элча, элира хьуна оцу стага: كيف تقول في رجل, цхьана къонахчунах лаьцна хӀун олу ахь, أحب قوما, цхьа къам дукха а дезаш, ولم يلحق بهم, оцу къомаца кхиа а воцуш хилла волуш волу къонахчунах лаьцна хӀун олу ахь? Цхьа къам дукха дезаш ву иза, цхьа нах дукха безаш хилла цунна, цу заман чохь хилла вац иза, дуьнен чу валар тӀаьхьа а хилла цунна. Делахь ша дуьнен чу тӀаьхьа ваьллахь, и къам дукха деза цунна. И къам дукха дезарх лаьцна хӀун олу ахь? Масала, хьалха дӀабахана хилла болуш болу пайхамарш хьахайча, уьш дукха беза цунна. Цу заман чохь хилла болуш болу дика нах дукха беза цунна. Делахь тӀаьхьа заман чохь дуьнен чу ваьлла кхара, оцу хӀуманех хӀун олу ахь, хӀай Делан элча, аьлла хаттинчу хенахь. فقال صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элчано элира хьуна: المرء مع من أحب, къонах шена дукха везачунца хир ву хьуна кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь. المرء مع من أحب. Къонах шена дукха везачунца хир ву хьуна кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь. المرء مع من أحب, къонах шена дукха везачунца хир ву хьуна кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь. Тергам белахьаний, сан ваша, тергам белахьаний, сан йиша, къонах шена дукха везачунца хир ву хьуна кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь. Сийлахь волуш волу элча, صلى الله عليه وآله وسلم, дукха веза-кх вайна. Дала мукъалахь, вай сатуьйсу-кх АллахӀ Дала, сийлахь волуш волу элча дукха везар бахьана долуш, цу элчанций хиларе сатуьйсу-кх вай кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь. وفيهما أيضا عن أنس رضي الله عنه, иштта цу Бухари, Муслиман хьадисехь дийцина хьуна, أن رجلا, цхьа стаг хилар дийцира хьуна Анас, سأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элчане хаьттина хиллера цо, عن الساعة, къематде маца догӀур ду аьлла. فقال, Делан элчано элира хьуна, صلى الله عليه وسلم, къонахчо элира хьуна: متى الساعة؟ ХӀай Делан элча, къематде маца догӀур ду аьлла, хаьттира хьуна цо. قال صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элчано элира хьуна: وماذا أعددت لها؟ Къематде маца догӀур ду бохуш хоьтту ахь шега. Цу къематден хӀун кечдина ахь, элира хьуна элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. قال: لا شيء, цхьаллиге цхьа хӀума кечдина дац ша, хӀай Делан элча, إلا أني أحب الله ورسوله. Баккъалла веза хила волуш волу вай АллахӀ Дела дукха везар, хьо Дала ваийтина хила волуш волу пайхамар хьо дукха везар, кхин сов даьккхина кечдина хӀума дац ша къематден, элира хьуна оцу къонахчо. فقال صلى الله عليه وآله وسلم, Делан элчано элира хьуна: أنت مع من أحببت, хьо хьайна дукха везачунца хир ву кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ма сийлахь беркате къамел ду хӀара вай ойла йича. Ма чӀогӀа сийлахь беркате къамел ду хӀара. ХӀокхо боху оцу стаго, и веза хила волуш волу АллахӀ Дела дукха везар, цуьнан элча дукха везар, цуьнан элча хьо дукха везарал совдаьккхина кечдина хӀума ма дац ша, я РасулаллахӀ, аьлча. Делан элчано боху цуьнга, хьо хьайна дукха везачунца хир ву хьуна. И Делан элча дукха везахь, цу Делан элчанца хир ду вай. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и сийлахь волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, веза ма веззара, везар лойла вайна. قال أنس, Анас элира хьуна тӀаккха: فما فرحنا بشيء فرحنا بقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаьллиге цхьа тхо даккхийдеш, сийлахь тхуна хеташ, Делан элчано оцу дийнахь аьлла хила долуш долу дашал сийлахь хӀума ца хийтира хьуна тхуна, чӀогӀа даккхийдийра тхо, чӀогӀа хазахийтира тхуна, чӀогӀа самукъаделира тхан Делан элчано аьллачу хенахь, хьо хьайна дукха везачунца хир ву кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь аьлча. أنت مع من أحببت аьлла, Делан элчано аьлла хила долуш долу и дош чӀогӀа дукха дийзира тхуна. وقال أنس, элира тӀаккха: فأنا أحب النبي, суна пайхамар дукха веза, وأبا بكر, Аба Бакр дукха веза суна, وعمر, Ӏумар дукха веза суна, وأرجو أن أكون معهم بحبي إياهم, уьш дукха безар бахьана долуш, ас сатуьйсу, ас дог доху, веза хила волуш волчу АллахӀ Дала цаьрций со кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь гӀаттаваре. فإن لم أعمل بمثل أعمالهم, цара санна Ӏамал йина ма вац ша, цара санна хаза хилла долуш долу Ӏибадат дина вац ша, делахь шена уьш дукха безар бахьана долуш ша сатуьйсу, кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь АллахӀ Дала цаьрций ша гӀаттаваре. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المرء على دين خليله. Къонах шен накъост волуш волчу динехь хир ву шуна. فلينظر أحدكم من يخالل, ша накъост мила лоцу хьажал шуна хӀокху дуьнен чохь. Шен накъост волчу динехь хир ву хьуна иза. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аьлла хьуна: استكثروا من الإخوان, хьайн бусулба вежарий дукха хилийталахьана, فإن لكل مؤمن شفاعة يوم القيامة, баккъалла Делах кхоьруш болуш болу хьан бусулба вежарий кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь хьуна шафаӀат дийр ду хьуна цара. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъалла шен хаза хила болуш болу къинхетамца АллахӀ Дала Делах кхоьруш болуш, дика хила болуш болу накъостий лойла вайна хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха дика хила волуш волу накъостех пайда бер бу, АллахӀ Дала Къуръан чохь аьлла: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض. Кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь عدو, накъостий вовшийн мостагӀий хилла дӀахӀуьттур бу хьуна, إلا المتقين, Делах кхоьруш хилла боцурш. Делах кхоьруш хилла болуш болу накъостий вовшийн вежарий хир бу хьуна, Делах кхоьруш боцуш хилла болуш болу накъостий вовшийн мостагӀалла хилла дӀахӀуьттур бу хьуна кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь. Сан лераме бусулба вежарий, сан лераме бусулба йижарий, ладогӀалаш цу Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, беркате хила долуш долу къамел. Баккъалла бакъ долуш, Делан Элчано вовшийн дукха дезар, вовшийн эшар, иштта вовшашка кӀеда-мерза хиларе кхайкхина ду-кх вай. Тахана вовшашна юккъехь хила долуш долу хьал санна, мостагӀий ю хилла вовшийн, хӀай кафир, хӀай мунафикъ бохуш, иштта хила бохуш, Делан Элчано весеташ дина кхиийна дацара-кх вай. Вай вовшийн дукха дезахь, Далла дукха а дезар долуш, Далла гергахь ма йоккха хила йолуш йолу макъам, Далла гергахь ма йоккха хила йолуш йолу сийлалла яра-кх вайна. Оцу веза хила волуш волчу АллахӀ Дала вовшийн дукха дезар лойла вайна. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъалла ша дукха везар, шен сийлахь волуш волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, дукха везар, Дала шел мел бахкийтина хила болуш болу пайхамарш дукха безар, Ӏалайхимуссалам. Цу Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, сахьабаш дукха безар, Ӏуламаил Ӏаламин, хӀокху Ӏаламехь хила болуш болу Ӏелам нах дукха безар, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь шен дин нахана дӀахьоьхуш, и дин хаза деш баьхкийтина хила болуш болу эвлаяаш дукха безар, вовшийн дукха дезар. Веза хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь и рицкъ лойла вайна, иштта вай вовшийн дукха дезар бахьана долуш, кхана догӀуш долуш долчу къематдийнахь АллахӀ Дала вай элчанца цхьаьна Фирдовс ялсаманехь цхьаьна тохийла вай. والحمد لله رب العالمين.